ti Masakbayan. Ita papagayam, isagot mi kada kayo, ti umuna apasat te seryeta yu ita alawas anapauluhan. Manalon, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Agtudon, panagtatalo nun, aglangan kakiti, tatulungan datatang kana ng ijay talon. Aglangan tayo amin, tatulungan tayo ida. Sikati aglangan, tawan mo't amom iti pagadalan. Da kami ken ni Maxine, saan mi amabalin ti aglangan? Apay kumasa na mabalin? Mapukawon at i-award mi iti pagadalan no aglangan kami. Sika, awan mo't award mo. Sayang ngagpaiso no maikat ti award mi. Uray sumardang kapaykid di tagtalon kalangan. Naggraduarak pa'y mat iti senior high, sakbay ngagsardengak. Tagtalon kalangan, tapno addaramatan mi nga gadal. Kaya't yu asawen, siyak timang tulong kada kayo, tapno makapagkolehiyo kayo adwa? Una, tainton makaturpos kami. Itad ni mo itnod dadagiti kasapulam. Ay, naglangan piman ti Buridet tatapno laeng tumulong. Ay, ngam jay dua, di da kayat ti aglangan, tasayang kanaw ti award da. Apay nga tamat asaan da nga agpapada iti laing. Ada kapkapso ti Buridet tay di pagadalan. Nagagat matkit de, no maipapani ti panagtalon. Yamjay dua, masadot da nga agtalon. Uray man nalon ti may sa tao, no nagagat lakit de. Agbiag mat nga uray awan adal na. Uray di adal mat no sadot. No di na mo nga aramatan tinagadalan na. Ay, awan na, sayang mo lang. Ay, manlaw ko nga ron kadag iti duwang anak ta. Masadot dang agtrabaho iti daga. Kat agsipod ta sadot da, rumbang laang amakaadal da, tapno agbiag da. Awang klase, tada na pa ng timanursuro. Nga masadutak pa'y nga gawid. Diyak kaya ti mapan iji taltalon. Ay, oray siya ka. Diyak lakit di kayat ti mapan ijay talon. Oray, tada ni Greg akadwa da tatang iji talon. Isu siguro nga awan amuna. Tapno adda maibaon ngagtalon. Una, kasta talaga. Sayang lang ter aramatin ng agadal. Taawan mo't lang ang amuna. Ay. Imbag lakit din tadamot lalain ko. Pasaray adda honor ko ijay pagadalan. Oray siyak mata. Kitaam ni Greg akanayon iji talon. Naknak sa tikudil na. Kasano, kat mabilag mat akanayon. Iso asaan tapay nga gawid. Ay, tsak kayat ti mabilang. Agyan tapay lang ijay boarding house ta. Agawid lang to, no awan allowance ta. Ading, lakwan-lakman. Ay na, imbag tayo may ka dito'y tiyangget, manang. Adala ipadamag ko. Nay, anya ka diti ipadamag mo, si Mang. Idi nga min napanak iji kabisera. Nakitak ti agkabsat akakaanakam, ada feken Max. Talaga ang makitam ida ijay taagad adal daket nga rod iti universidad. Agkakaadalan da kadagiti anak ko. Nagawid dagiti anak ko, tawan klase da. Ngam dagiti kakaanakam, agbalbalog da. Pudno ka diti ibagbagam? Nagsauak ka din iti saan apudno, manang? Nakita dagiti dua mata. Di dapay mat mapantulungan ni Greg ijay talon. Nagawid dagiti anak ko, tay may da tinulungan ni tatang da. Ngam dagiti nga ubeng. Hay, jak pay makita ida at tumulong iti talon. Marta, awan ka di pay dagiti agad-adal nga anak mo. Awan da pay manang, apay ka de. Nasa ungamin ni si Mang. Nga adan dagiti anak na akaadalan da. Tawan ka no mat klase da. Hangam apay nga awan mat dagiti anak mo. Apay nga taadi da nagawid. Adda nga min madlaw ko. Kakaasi ni Greg ijay talon. Idinto tadyak makita dagiti dua akakabsat na at tumulong kan guana. Ado ka no nga minti ipapaaramid da kadakwada, manang. Apay ngay dagiti anak ni Simang. No awan klase, adadamot ijay talon. Damagit tuman ida, apaman asumangpet da.
Ang gawitan, taing ta dumawat iti allowance ta. Mga lata pa'y iti bagas ta. Awanin bagas ta. Enton makahalata, agsublita dito'y boarding house. Adang amin aramido. Uray siyak mata. Adang mat aramido. Ang mga nung naglako ni Greg itinatang na. Nawadwad lakit diti allowance ta ita. Lakit di ah. Mabalin ang naglako dan. Takaano pa'y idi nagmula da. Adaman nga ro din allowance ta ano naglako da. Pagsayatan naman, na nagagat Jacob sa tangag mula iti nagduduma na tang. Talo damot kada tatang kun nanang. Una, tay suda tinapig sa nagtrabaho. Nang runa no pa nag-aarado. Ingkamot nga min agarado ah. Imbagkan ka, tauray babae ka. Kat amom ti agarado. Siya, saan ko nga mo? Nagsaumat tay sadot apadak at tumulong igay talon. Ah, mabalin mo makatagay. Nagawid dagiti kaadalan yung anak ni Simang. Ngam, di kay mo't nagawid. Kuha nanang. Ada nga min inlipas mi nga impaaramid da iti pagadalan. Uray makatulong kayo kumamat no kasjay nga awan klase yo. Kasanungay kat nagrigat mo't nga min ti ipapaaramid da a report. Marigata nakpaikit din. Nalpas ka di dagiti anak ni Simang, tapay anak kaawid da? Kuha nga min nanang. Ada nagpatulungan da nga amuda. Iso day jay. Nalpas da dagos. Mala, in kayo nga rod tulungan ti kabsat yu ijay talon tanasa papay mat. Uray agburas kayo itinatnatang. Ha? Mapan kami ijay talon, nanang? No kayat yu nga adda ilako tayo. In kayo tulungan ti kabsat yu tapno adda allowance yu. Kaasimat dya adi yu. Naglawa mo't gayam ti minulaan da. Ado ti burasan tayo no kasta. Ungarod, di da pa'y lakit manangdan iti kadwa da nga buras. Imbis at itangdan tayo, usaran nyo langan iti pagadalan. Isuada tayong tiag trabaho. Anda ka mo't gayam dita. Naginanak lang tanabanugak unay. Si kama mo tiag bunag manang Max. Sapay nadagsan, kun adayo ti pangipanan. Kasano nga rod amalako tayo ngay dagiti natang tayo. No saan tayo ngay panidi kalsada. Max, saan mo unay akaadwan ti awitem? Impag ni Greg ata naruam nga gaw awit iti nadagsan. Ay, agbalin tayo na para bunag. Ano saan tayo latta ka din? Tapno adda may lako tayo. Saan amalako dagiti natang? No dito'y lattan talon ti ayanda. Nagsakit ti bagbagik ang nagbunag itinatang. Agurigurak sa. Nagbunag ka lang? Agsakit kan? Imbagkan ka, tanairuam ka ngagbunag. Siyak ngay. Napakuyugan lang iti kinasadot da ita. Ay, nagrigat lakit din ayat ibiyag ti mannalon. Yak kayat yag nanayon aman nalon. Agyaman kakit di tada taltalunan tayo. Nungay awan? Iso asikan ti makaamoy ti talon. Tinasken, kat matulungan na kami ang makaadal. Rumbang makalpas kayo. Tapno sana sayang ti pagbannugan mi kadatatang kananang. Di kagdanag kabagis. Igaad mi ti agadal. Nagsapa kayo manan dito'y talon na bayao. Ay, kasapulan Duang amin ti pagad-adalan mi iti kolehiyo. Damax kanfe. Imbag man tasan nga reklamo ni Greg. Asaan nyo mat pinagkolehiyo bayaw? Kaya't ko kumamat. Ngam ko na amarigatan kano nga agadal. Narigat kano ti agadal. At dakap kapoy nan sa ngamin iti pagadalan. Hangam nagagatmat kit di abaro. Wanmat kit di Numakadal jay dua. Kapilitan nga adu ti ited ko at tawid ka ni Greg at daga. Ay katuan mat abayaw. Kasla adal ti tawid da. Tapi nagadal yu ida. Makasarak dan to itinasaya at trabaho da, no makaturpos da. Ngam ni Greg, agnanayonan aman nalon. Ay, anyangay nga road no di kasta. Kaya't naman ti agbalin aman nalon. No makaturpos da Max Kenfe, dakkel ti utang da na imbaganakam ka ni Greg. Nagagat day di Greg. Mapagadal na lakit di dagiti kakabsat na.
Imbaga, no nasayat dan tumat kan kuana, inton makaturpos da. Siguro takabsat damot. At damot tay tao ano makaturpos, di nan am mo tinang tulong kan kuana. Ay, saan kumamot takaasimot ni Greg. Naanos kan nagagat ngagtalon. Dandan ni di pa'y tulungan dagiti adwa. Madlaw ko nga rod nga dasad-sadot dagiti dua. Ay, talaga. Agawid dalaan, no mapanda dumawat iti allowance, kan mangala iti bagasda. Awan samot dagiti anak mo nga agad-adal iti kabisera, manang. Ay, awan da pahimot ading ko. Ang mga noad da impaaramid da kadakwada. Kasta nga ta, manang. Ti amok kat lalaukan da iti kinabalog ti panagadal da. Ay, saan mo't siguro? Tanwag balbalog da. Saan kumaan na nga to dagiti grado da nga ipakpakita da kanyak. Kasta ka de. Ang madamag kuman, manang. Apay nga ajak makita at tumulong kada kayo dagiti anak yu iti talon. Maawatan milatan agad-adal dakat nga rod. Ay, no siya, saan nga agbalin? Gaputa agad-adal da iti kolehiyaw, sandan at tumulong iti trabaho iti talon? Ay, saan ang mabalin, manang? Day, naggapu ka lang anapan gimatang iti mamerienda. Maikulkulang kamatayin. Napanan ka din ni Greg. Napan na pinadigos tinwang ijewaeg. Apay ka day. Imbag tawan dito'y ni Greg. Di na mangeg ti ibagakken kalakay. Anya ay day tanga ibagam. Tandi mo pa'y kayat amangeg na. Nasao kanyak ni Simang. Nga oray adda iti kolehyo dagiti anak na. Tumultulong da kanumat iti talon da. Apay ngay. Adda giti anak ta. Kat umay dalaang no mangala iti allowance kan bagas da. Day tamat nga rin ti pagsidsid da awak. Nanay. Agpampambarsamat dagiti anak ta. Nakaawag ka mat anak. Saan kayo ka di nga agawed? Saan pa'y nanang? Adda aramidan mi. Umay kami lang mga iti allowance kan bagas mi. Umay kayo agburas iti ilako yu anateng. Saan pa'y naglako ni Greg? Apay adi pa'y la naglako nanang. Saan pa'y adda kasapulan mi. Agurigor ti kabsat yaw. Nasakit mat ti sikat ni tatang yaw. No di kayo may agburas, awan allowance yaw. Ngam kasanungay ti aramidan mi a report mi nanang. No maaramid ti daduma a makatulong iti talon da. Apay, diyo ka di mat maaramid. Awan ka di tindulin nyo a kwarta nanang. Awan. No kayat yaw nga da kwarta yaw, umay kayo agburas iti ilako yaw. Bye. Apay ngayon nagsakit ni Greg. Kasano adi agsakit. Kat kanayon nga da iti ruwar nga agtrabaho. Uray siyak. Ay nasakit mo tanti sikat ko. Kasanungay. Kat adamot kasapulan mi iti pagadalan, tatang. Adababayadan mi. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuoray da kami, kagurigor kami, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg nga aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. No kayat yung adda kwartayo. In kayo agburas. Agbunag kayo mat amang ipan ije kalsada. Tamapan ilako ni nanang yo. Ang mga nuoray da kami katagurigor mo, tatang. Anya nga ron ti kayat yaw. Ni Greg payla ang aggurigor ti mapan agburas. Tapno adda osaran yaw. Ingkay kit din. Mangtangdan tayo laangan iti kadwa tayo nga agburas, tatang. Apay, adula unay aya. Tapno mangtangdan tayo pay. Saan mat nga aggigiddan. Tanaw di ana imula ti dadtuma. Imbagaan makaburas kami iti mailako. Ngaumdas apara iti gastosan mi. Agawaan yu ah. No kayat yu ti makaadal. Aganos kayo mat. Kitaan yu dagiti karuba. No awan klase da. Agawid da amapan tumulong kadagiti naganak da. Ay, nagpudot. Ngambasit pa'y tinaburas ta.
Umanay aya daytoy, maila ako para iti allowance ta. Nagbayagmat ngamin tagburas iti lubyas kan utong. Nagrigatan ayo. Sana ko man nga agburas. Ngam ko na ni tata nga awan kwarta ta. No awan maburas ta. Nagsakit to, madyaman nalo nakabsat ta. Diyak lakit di maanusan ti agnanayo na kastoy. Ika gumaw ti agadal. Tapno sana ko na tumapog iti talon. Intun makatupusak. Mapanak iji abroad. Nga uray siyak mo na. Arapaap ko mo ti mapan iji abroad. Ijay tantong agtrabaho. Dakdakkel mo't laeng ati masapulan ta iji abroad. No makapantay ijay abroad. Santan ngagtalon. Basit tinaburas kan intulodyo iti kalsada. Kaya't asawan abasit ti kwartayaw. Nayunan yung matan ananang. Urang at talaga no day talang. Urang ti allowance mi. Saan ka di nga imbagak nga awan ti kwarta tayo, tain nalayo mo't tinaglakwan tayo, daytoy napalabas? Sapay agda ko magatang. No inagawaan nyo kumatinagburas, kat di nasayaat, ngam nagpampamayan kayo, mat. Diyay tuman adi yon timang buras inton maimbagan. Isumat nga rod ti na isang rat at trabaho na nanang. Kat, abuswan nyo matan. Kakaasila nga rudan. Kinayat na matagtalon nanang. Saan mi mat apinilit? Uray, saan arumbang nga ipatudon nyo amin kankwana? Kaimimbag mo pa'y laeng. Adda ka manan dito'y talon, Barok. Sayang dagiti sana naburas alubyas ken utong, anti. Kasano, kat ijay matlinong ti ad-ado nga ayanda. Ay, unayan dagita akakabsat mo. Ay, di dakat agawaan ti agburas. Agpadada ngamin asadot, anti. Gapo, tasadot da. Ay, sikalatan ti mga ramid iti amin. Ay, naglaing dangay. Saan mo nga ipalubos akas ti aramiden daken ka? Ure ananwak, anti. Di daktumat la matulungan. At dadamot akanayo ni di kabisera. Kastoy ti aramidem. Ay, pasaray agla ko ka itinatanyo. Ilasin mo ti daduma apaglakwam. Ibangkom. Basit lang mo ti mapaglakwak, anti. Aramaten da kanoy di pagadalan. Iso nga lang da amin. Uray basit laeng. No kanayon ka amangi deposito, awan papananano di maurnong. No ited mo amin kadakwada, awan Padasak man nga rod, anti. Saan laeng apadasen, Barok? Aramidem. Ay, Barok, naglako ka kadi itinateng mo? Wan, anti. Agawid ako man. Napan ka kadi ije bangko ang nagdeposito? Saan pa, anti? Ala, kadwaan ka amapan mangilukat iti libretam iti bangko. Alaman nga rod, anti. Masapul nga agidulin ka mo. Manipod ita, kada aglako ka, kargaam ti pasbuk mo. Intaman nga rod, anti. Saan arumbang nga ited mo amin kadakwada? Kasanon, no adda emergency apag kasapulam. Anyati ko nam, adan libreta ni Greg iti bangko? Wen lakay. Pinilit ko anapan iti bangko. Ay, kakaasing amin. No alaan manan dagiti kakabsat na ti paglakwan na. Kaasing agpaiso Kanayon iti talon, ngam ited namat amin ti paglakwan na kadagiti sadot akakabsat na. Madlaw ko nga damot suron mo kadagiti doa. Di ugali dati kasuron ko, tanagsasadot da. Ay, wen nga rod Anyan to nga tati masakbayan dagiti agkakabsat. Mabali na dumuras to tibiyag dagiti duang agad-adal, basta makaadal da. Wen, nalabit, gapot ako na damot ang masirib da. Nalakada siguro ang makasapul to itinapintas apagtrabahuan da. Uri di kabsat da, sirsiriban da. Wen nga rod imbaglakit din, taimbagak nga agidulin iti mapaglakwan na. Mayat day tangayin singasing mo, bakit?
Tapno at damot pakakitkitaan na, iti pagbambanugan na. Daytoy ka di lang tinaglakwam. Manukanumot asako tinlakom. Gumatak mo't ay ti sapatos kan pantalon ko. Ay sus, saan mo akasapulan ti sapatos kan pantalon iti talon? Ijay laka di talon ti pakaramatan ti pantalon kan sapatos, manang. Intun maminsana na gumatang kay ti sapatos kan pantalon mo. Takasapulak iti pagadalan. At dapay mo't maburas ijay talon. No kaya't yu amanayunan ti kwartayo. Sikan tadapay aramidog. Napanugak. At da inaramid ko. Da kayo kat agburas lang mit ti aramidan nyo. Siyak tinagarado. Siyak tinagmula kan aminan. Dayta nga rod ti trabaho. Ano sama? Dawatin niyo man di kunanig rin nga igatang na iti pantalon kan sapatos na takasapulak ti kwarta, nanang. Apay aday ta kwarta na ti alaam. In kayo mat agburas iti ilako yu ken ni Max. Ay, hanyamutan. Sapay nagpudutan ti mapan iti talon. Ay, nagataltuman ng ti bulong ti utong kan lubyas ama isagi iti kudil. Ay saan kayo nga agpambar? Agbado kayo iti atidog iti manggas na tapno saan kayo ang magatlan. Sapay nagpudot. Agkalugong kayo Ayabam ni Max tamapan kayo mat agburas. Madama nga min ti arado ni Greg iti mulaan namanan iti sabalian natang. Nagburas pa'y kumaang amin. Sakbayan na pan nagarado. Numasadot kayo amapan, awan mat na yun, takwartayaw. Umutang man iti kwartayo, Auntie Mercy. Bayadan to kano ni Greg into naglako. Ne, itaman pa'y nga umutang ka iti kwarta? Dayta mo ti imbilin ni Greg, Auntie. Imbaon nak nga umutang. Imbag tada pa'y nabati iti naglakwak iti baboy ko. Sige, alam ti dadduma. Ay, agyaman na kanti. Agsubli kami ngamin ka ni Max iti kabesera inton madamdama. Ni Greg tulatan ti singiran nyo, Auntie. Sige, no agkita kami ka ni Greg. Ibagak tulatan kan kuan ha abayadan na adagos. Takasapulak mo. Agsublitan iti kabesera. Darasan ta. Ngam kurang mati kwartata. Agawit tantumanan dito yung umay dumawat. Napanak imutang ka ni Auntie Mercy. Imbagak asingiran na ni Greg. Sige, agrubot na nga raw doon taintan. Darasan ta. Ta mga no sumangpat ni tatang. Igawid na tantumanan. Napananda aya. Sinurot na ni Greg iti talon Imbagam ka din nga agsublita iti kabisera. Imbaga nga mininana nga intapay agboras ta na sa apapay. Day tantumot agboras. Makapasuron. Saan mat nga imay dito italon dangi J2? Imbagada nga agpalpada pa'y kano, sakbay asumurot da. Awan dapat tan. Sapay kunada nga agsublida kano ije kabisera inton malam. Saan mo ida nga ikan iti kwarta no di da tumulong? Marwamdan nga agsadot-sadot. Ay, no apay matakas jay, dagi jay adwa. Jay lagnamnam ay ti amuda. No muna, tano adda ito da kwartada. Ibagada akurang, tada kano kasapulan da, ija pagadalan da. Ay, di da pa'y matamo ti aginot. Saan mat abas ta mapidot latan ti kwarta? Pagrigatan pa'y mat nga umuna. Nagsublimot ng dagiti anak mo ija kabisera, manang. Limabas da itay. Katno inton malam ko mati ipapanda. Napandan? Wen, manang. Dagiti anak ko, tumulong da pa'y Inton malmalum da pa'y amapan. Isumat ladi dan simurot ija talon. Napandamat gaya man. Dagiti anak ko, adada pa'y laang ijay talon. Tinulungan da ni amada ijay. Kasta ka de. Sige, tagawi da mampay. Ni, kunak man gumatang ka manang. Agdamagaklaan kumangam sa anan. Ninakaon. Nakitam day ta surat nga imbati ti anak mo. Anya surat. Nagapuak pa'y niya min ijayan ni Simang. Imbaga na anakita na idaalim mabas. Nagawi da kon. Basaam. Napanda kanon ije kabisera. Tada samsambutan dang aramidan.
Kanayon nga ibagada nga da samsambutan da. Kung nada kurang ti kwartada nga maapay nga anapandan. Day tamat nga ron ti pagsiddaawak. Di dan si Murot ije talon. Ita, nagsubli da ije kabisera. Barok, naimbag man ta nagsabat ta dito'y dalan. Mano ka diti imbagam kan ni Fe nga utangan na kanyak? Awan matimbagak, anti. Kat no imbagam ka no apautangan ka. Iso nga inikak iti 4,000. Ha? Inyo tangnak ni Manang Max? Isugay madidan si Murot ije talon? Saan ani Max ti may imutang? Ni Fe. Kwartadan adwa day jay Naglukon dagijay akakabsat mo? Inyutang da ka, adi mo ammo? Imbis amay nayon ko maitiururnungak. Awanin. Pagbayad kun kada kayo, anti. Isugay masana si Murot damanang ijay talon. Napandamat gami imutang kini Auntie Mercy iti kwarta. Anya, napanda imutang ko nam. Asino tinangibagakan ka? Imbaga kanyak ni Auntie Mercy iti nagsabat kami. Ay, saanan ang nasaya at daytang inaramid da? Saan ko ang mapalabas daytoy? Anya ita ti aramidam lakay. Saan taidan nga ikan iti kwartada no saan dang agtrabaho? Naglalaingan dan ngay. Nagsadot da. Ang sayang ti panagadalda no sumardeng dalakay. No saan da maikan iti leksyon? Saan dang agnakam? Imbag ta simmangpat kayo atwa. Awan ti agsamar ita. Masapul nga agtrabaho kayo tapno bayadan nyo ti inutang yo kan ni Mercy. Sayang no saan ang kagsamar, tatang. Ni Max no kayat na ti sumardang. Apay kumasyak nga iti sumardang. Ni Manang Fe tababae mat lang. Asino tinapan imutang kan ni Mercy iti kwarta? Siyak ngam imbaga ni Max, tatang. Apay kumangay asyak ti sumardang ita asamar. Ni Manang Fe Asino tinapan imutang iti kwarta kan ni Mercy? Siyak ngam imbaga ni Maxine, tatang. Basta ita asamar, awan ti agenrol. Agtrabaho kayo adwa. Da kayo matlaang timang bayad iti inutang yo. Marwam kayon. Ngam, tatang. Sayang ano saan kami ang makapagsamar. Adda ka di kwartam apagenrol mo. Dayta ti pangeddang ko. Awan ti agsamar, tapno amuyo matiriga ti agtrabaho iti talon. Danga kasan. Day takit ang garado kas kadag mula kadag sibog. Ay, tsaski. Basang, saan kayo kadi nag-enroll ita asamar? Saan, nana? Ay, sayang. Tamaitantan ti panagturpos mi. Apay ngamin adi kayo nag-enroll. Dagiti anak ko kat agsamar da. Jakman amo kadananang kun tatang. Di da kamot pinag-summer. Anya ka diti makagapo. Apay adida kayo pinag-summer. Tumulong kami kano iti trabaho, nana. Kasano, kat di kayo mat ngamin tumultulong. Dagiti anak ko, kadaawan klase yo, agawid da nga umay tumulong. Lakwan-dakman pa iti sabon, nana. Aglabaak ngamin. Sika ka di talaga ti aglaba, wenno ni nanang mo. Apay anadamag yun, nana. Adda ngamin damag ko asadot ka kano. Uray ni Max akabsat mo. No kasta, agpaiso ti damag ko asaan kayo nag-enroll. Nakaamuan nyo matanti. Nagpartak ka ti damagan. Ay, asino pa ingay, no diti broadcaster dito lugar tayo. Ni ka din na si Mang ti kayat yung asawan, anti. Ay, awanen sa bale. Ay, masuron ti amayo. Tay niyo tangyo ti kapsat yo adinamot gayam ammo. Kasampulan mi mat ngamin, anti. Adamat di tati mabalin nyo apang remedyoan. Ang sadot kayo lang amin. Anti, mabalin ka di abayadan min tulaangan inton addan trabaho mi. Kaano ngay? Kasapulak mat ti kwarta. Ala na, anti. Kaya't mi ngaminin ti agturpos adagos.
Tapno makatrabaho kami. Alaman laengan. Ngam ikariyo nga agturpos kayo, ha? Nakisarita akin ni Auntie Marcy, tatang. Imanugot mo't abayadan mi inton makatrabaho kami di utang mi. Kat, anya ita? Mabalin mi pa iti ang ginrungol, tang. Itikas na, nadardaras kami ang makaturpos. Iti may sa kondisyon. Anya da ita kondisyon, tatang. No awan klase yo, agawid kayo, tatumulong kayo iti trabaho iti talon. Untang, umay kami tumulong iti trabaho iti talon. No nagawid dagiti anak ni Simang, agawid kayo mat. Awan ti adu apang baryo, tapno laang saan kayo nga umay tumulong. Nalawag. Untatang, basta saan kami asumardang iti panagadal mi. No makitak dagiti anak ni Simang asumangpet, ngam awan kayo, sumardang kayon nga agadal. Kapilitan nga agawid ta, mapan tumulong no awan klase ta. Nyapay ngay, imbaga ngamin ni nga nasimang, apasaray tumulong dagiti anak na no aman klase. Ay, naamuan dalakat nga rod nga agpampambartalaang no kasi nga awan klase ta. Kasano, marites ngamin dagi abakit. Idanon na amin adirumbang nga idanon. Nga magpaisutay ko nada. Asom ngaw ti anyaman apalimod. Nga rod, inlimod dati kinasadot na tumulong. Ngam naamuan dalat tamad. Saan abali Tanulakot makaturpos ta. Pulos adyak kayaton ti agtalon. Uray siyak matang, pulos ajak kayat tagtalon. Uray, tadandanitan agturpos. Imbag lakit din tasaan ang nagkuleho ni Greg. Dakkel ti maitulong na kadata, babaan iti panagtalon na. Napagadal na ta. Barog, damag ko adakkel man gaya mo tinaglakwam iti inapit mo nga iri. At damat basit, Auntie. Aramaten dagiti doa kakabsat ko ti daduma, tapno agturpos dan iti kolehyo. Plano da adwa ti mapan iti abroad. Si kalaangan ti agbati nga agtalon dito isanay kuhayo. Wen nga rod, Auntie. No kuma, tanalaingak met. Mabalin ang nakaadalak kumamet. Angam, saan mo't ngamin, Auntie? Saan kan ngagliday? Tadamot dumuras aman nalon. Basta nagagat. Wen matkit di Auntie. Siguro, nawadwadan ti urnong mo ije bangko. Adamet, Auntie. Saan mo nga ibagbaga nga adda urnong mo? Amangan no utangan damanen. Dakkel tulakit iti kasapulan da no agabrod da, Auntie. Bayam makaamu damot amangi remedyo iti pagabrod da. Kasanon ngay, no di da isubli, wenno bayadan kan ka. Imbag ta nasabat ka bayaw. Saan ako na mapanidya balayaw? Anya ko matigagaram ipag. Umay kayo kumaagluto ijay balay intun umay alunes. Agturpos jay kakaanakan yaw katadama basit pagsasangwan tayaw. Da kayo kumatimang kita kadagiti umay tumulong agluto bayaw. Agidan nga agpaiso jay agkabsat. Talima atawan ti kurso jay maysa. Idinto ta upat atawan mat jay maysa. Malpas matlaangan ti sakit ti bulsa bayaw. Dakkel a sakripisyo ti aggidan nga agpakolehyo. Imbag tanagagat kan napigsa ni Greg ijay talon ipag. Amang ano saan mi nabalinan kanila kay ikaw no da kami lang tinagtrabaho para kadagiti dua bayaw. Dakkel nga agpaiso tinaitulong ni Greg kadagiti kakabsat na. Makaginaawa kayo nga agpaiso ipag. Ay agpaiso day tabayaw. Mabalin minti agtugaw nga aginan na. Taawanan pagdandanagan na pagadalan. Aggraduar gaya man da Fekan Max. Mapantakan wintun Lunes ije balayda. Takitain ta dagiti tumulong agluto. Sige. Ay, malpas matlangan ti paggasgastusan ni Kabagis. Ay makaginawa damutan. Dita nga rutimbaga kiniipag. Maragsakan jay tawa ng ipadamag nga agpaturpusan.
Tilaangan aramaten da nga agabrod ti problemaen da. Saan ka diyan na ibaga ni Greg nga dadakil nga urnong na itibang ko? Ay na, imbagaken kwa na adi na ibagbaga nga adda urnong na. Taamangan no utangan damanen. Di uray utangan da, basta bayadan da lakit di. Ay na, ammo konti ugali dagi jay adwa. Nalakadala ang alamlamyungan jay kabsat da. Sa bagay, adalukluko dagi jay adwa. No saan ko nga imbaga nga agibang ko iti kwarta na. Ay, awan ko mati urnong na ita. Itata nakaturpos kayo nga agkabsat. Anya ka di plano yo. Dagi jay anak ko, mapanda ka no og trabaho ijay Manila. Ada ka di am-am mo da asigot nga taga Manila, nana? Ayun adu ti kabagyak ijay. Ay, kasta ka di, nana. Da kami. Agbiro kami pa iti pagtrabahuan mi. Di ba bakante kayo pa'y nga rod? Kapilitan, anana. Ag-apply kami pa'y ngamin. Kasta ka de. Ay, imbaglakit din ta da kabagyak nga da trabaho na iji Manila. Awan mat ngamin kabagyan mi iji Manila, nana. Nagswerte dagiti anak ko. Taada-adagos trabaho da, apaman ang nakaturpos da. Apay anak kami suot ka simbang pat. Ay, masuronak ka ni bakit si Mang? Iparamag na nga ada trabaho dagiti anak na iji Manila. Maragsakan la siguro mat amang ibaga nga dan trabaho ti anak na akaturturpos. Pasikat kit di Ay, malpas lang dagiti papeles mi nga ipagpag nami. Makadanan kami to ija Israel. Saan laong a Manila? Agawaan yo nga i-follow up atap no mabiet. O nanang, mapanak manin inton bigat. Dakkelakit diti kasapulan niyo no agiddan kayo amapan. Mangisalda tayon iti talon. Tasakaan minto kan ni Max, nanang. Payapurada mati ipapantayo ija Israel manang fay. Wanya rod. Manu tayo mat nga kukuyog. Tamay sala ang hotel ti pagtrabahuan tayo. Imbaglakit din Kamay-may sa ti pagtrabahuan tayo nga kukuyog. Nagasat tayo. Tayo pagadalan tayo ti imayan di am-ammo ti professor tayo recruiter. Uy nga rod, magagaranak pa yun ang makadanon iji Israel. Santan nga agtalon pa'y. Hotel, wano restaurant ti pa kay distinuan ta. Daita pa nagtalon ti jakpulos kayak at trabaho. Payapurada ka no ti ipapandag iti dua ija Israel. Kasapulan dati kwarta tapno makapanda, lakay. Sige. Tainak nga rod mang biro kiti mang salda iti daduma atalon. Sayang mat tinaytad ka nakwada nga oportunidad no di da pay lagamatan. Manmanuday jayan. Nalakadala ang asakaan ti talon. No ipawit da adagos ti pangsaka. Tapno saan ang marimata ti talon. Nasken asakaan da adagos, ta sayang ti daga. Lakit di Iso ti unaan da bayadan, no agsweldodan, ije paparanda. Sayang di nalawa talon. Iso tinagap-apitan tayo iti pinagadalyo. Ita, maisalda. Tapno aramaten nyo iti panagabrodyo. Di ka madanagan kabagis. Inton agtrabaho kami ni Joy. Dayta ti unaan mi. Agipawit kami to iti pangsakayo. Bumasitan at ipagmulaak. Sana bale, taipawitan na kanto iti kwartayo. Namnamaan mi day ta amanang. Sayang ti daga, no saan tayo amasaka. Danag mon aya kabagis. Amang ano inton adda kayo ni di abroad kat makalipat kayon. Ada yung amapasamak dayta. Agsublikan ka, titalon. Naggapuan nyo ka di malamanan. Napanmiman intulod da fe ka ni Maxine iji airport. Anya? Airport ko nam samat. Mapanda ka di agpasyar ijay Boracay, wano ijay El Nido. Saan da mapan agpasyar? Mapanda ka no agtrabaho iji Israel. Israel? Pudno ka di tinangag ko? Isuda adwa? Wan ading ko. Barang no nasayati matumpungan da trabaho da. Taaduda mata nagkukuyog. Aduda ko nam.
Anya nga iti trabaho da ijay? Crew kano iti restaurant ken hotel akay bangbangon iti Israel. Isu nga aduda nga agkakadwa. Kastagayam. Ay, anya ka di tigatanga, manang. Apay nga tanga ado ti nakasurat a house and lot for sale. Iti asidag ti hotel a pagtraptrabahuan tayo. Soldado sa kanumat ti sigod anagyan dito. Ngam na idistino da iti sabali a lugar. Isu nga ilako dadagita a house and lot? Nalabit kastamot ti damag ko. No medyo agbayag tayo ditoy, kat saan amagatang dagita? O, di mabalinta ti gumatang. Kastamot ti ko na dagiti kakadwata. Nulakat mabalinti installment. Mangalada kanumag. Kuna di nakasaok ang nabayag ditoy. Nalaklaka ka no dagita. Ngam ti daduma alako iti medyo adayo. Sige, iurnungan ta ti house and lot. Sayang no adda makauna. Anya pa'y dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggan. Tituloy ti seryetayo itaalawas a napauluan. Mannalon. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito yung estasyon. Agyaman kami, itingkay panang tarabay.